Maintenant que Paris, ses pavés et ses marbres et sa brume et ses toits sont bien loin de mes yeux, maintenant que je suis sur les branches des arbres et que je puis songer à la beauté des cieux, maintenant que du dé qui m'a fait l'âme obscure, je sors par les vainqueurs et que je sens la paix de la grande nature qui m'entre dans le cœur. Maintenant que je puis, assis au bord des ondes, ému par ce superbe et tranquille horizon, examiner moi les vérités profondes et regarder les fleurs qui sont dans le gazon. Maintenant, ô mon Dieu, que j'ai ce calme sombre, de pouvoir désormais voir de mes yeux la pierre, où je sais que dans l'ombre, elle dort pour jamais. Maintenant qu'éteindrie par ces divins spectacles, pleins forêts, rochers, vallons, fleuves argentés, voyant ma petitesse et voyant vos miracles, je reprends ma raison, devant l'immensité. Je viens à vous, Seigneur, Père à qui il faut croire, je vous porte, apaisé, les morceaux de ce cœur tout plein de votre gloire que vous avez brisé. Je viens à vous, Seigneur, confessant que vous êtes bon, clément, indulgent et doux, ô Dieu vivant. Je conviens que vous seul savez ce que vous faites et que l'homme n'est qu'à rien qu'un gens qui tremble au vent. Je dis que le tombeau qui sur les morts se ferme ouvre le firmament et que ce qu'ici-bas nous prenons pour le terme est le commencement. Je conviens à genoux que vous seul, Père Auguste, possédez l'infini, le réel, l'absolu. Je conviens qu'il est bon, je conviens qu'il est juste, que mon cœur est saigné, puisque Dieu l'a voulu. Je ne résiste plus à tout ce qui m'arrive par votre volonté. L'âme de deux en deux, l'homme de rive en rive, roule à l'éternité. Nous ne voyons jamais qu'un seul côté des choses. L'autre plonge en ami d'un mystère effrayant. L'homme subit le jeu sans connaître les causes de ce qu'il voit et court, inutile et fuyant. Vous faites revenir toujours la solitude autour de tous ces pas. Vous n'avez pas voulu qu'il y ait la certitude ni la joie ici-bas. Dès qu'il passait d'un bien, le sort le lui retire, que la nuit fut donnée dans ces rapides jours, pour qu'il s'en puisse faire une demeure et dire « C'est ici ma maison, mon champ et mes amours ». Il doit avoir peu de temps tout ce que ses yeux voient. Il vit sans soutien, puisque ces choses sont ce qu'il faut qu'elles soient. J'en conviens, j'en conviens. Le monde est sombre, Dieu, l'aimable harmonie se compose de pleurs aussi bien que de chants. L'homme n'est qu'un atome en cette ombre infinie. Lui où monte les bons, où tombe le méchant. Je sais que vous avez bien autre chose à faire que de me plaindre tout. C'est qu'un enfant qui meurt désespoir de sa mère ne vous fait rien à vous. Je sais que le fruit tombe au vent qui le secoue, que l'oiseau perd sa plume et la fleur son parfum, que la création est une grande roue, qui ne peut se mouvoir sans écraser quelqu'un. Les mois, les jours, les flots de mer, les yeux qui pleurent passent sous le ciel bleu. Il faut que l'herbe pousse et que les enfants meurent. Je le sais, ô mon Dieu. Dans vos cieux, au-delà de la sphère de nous, au fond de cet azur immobile et dormant, peut-être faites-vous des choses inconnues, où la douleur de l'homme entre comme élément. Peut-être est-il à vos desseins sans nombre que des êtres charmants sans œil, emportés par le tourbillon sombre des noirs événements. Nos destins ténébreux vont sous des lois immenses, que rien n'a de concert et que rien n'attendrit. Vous ne pouvez avoir de subite clémence qui dérange le monde. Ô Dieu, tranquille esprit. Je vous supplie, ô Dieu, de regarder mon âme et de considérer, qu'humble comme un enfant et doux comme un enfant, je viens vous adorer. Considérez encore que j'avais dès l'aurore travaillé, combattu, pensé, marché, lutté, expliquant la nature à l'homme qui l'ignore, éclairant toutes choses avec votre clarté. Que j'avais, affrontant la haine et la colère, fait ma tâche ici-bas, que je ne pouvais pas m'attendre à ce salaire, que je ne pouvais pas prévoir que vous aussi, sur ma tête qui pleure, vous apaisantiriez votre bras triomphant, et que vous qui voyez comme un jupeux de joie, vous me reprendiez si vite mon enfant. Qu'une âme ainsi frappée, à se plaindre et sujette, que je pus blasphémer, ou jeter mes cris comme un enfant que jette une pierre à la mer. Considérez qu'on doute, oh mon Dieu, quand on souffre, que l'œil qui pleure trop finit par s'aveugler, qu'un être que son deux plonge au noir du gouffre, quand il ne vous voit plus, ne peut vous contempler.
et qu'il ne se peut pas que l'homme, lorsqu'il sombre dans les afflictions, et présente à l'esprit les sérénités sombres des constellations. Aujourd'hui, moi qui fus faible comme une mer, je me courbe à vos pieds devant vos yeux verts, je me sens éclairé. Dans ma douleur amère, par un meilleur regard jeté sur l'univers, Seigneur, je reconnais que l'homme est en délire, s'il ose murmurer, je cesse d'accuser, je cesse de me dire, mais laissez-moi pleurer. Laissez les pleurs couler de ma paupière, puisque vous avez fait les hommes pour cela. Laissez-moi me pencher sur cette voie de pierre et dire à mon enfant, sens-tu que je suis là? Laissez-moi lui parler incliné sur ses restes, le soir, quand tout se tait, comme si dans sa nuit rouvrant ses yeux célestes, cet ange m'écoutait. Hélas, vers le passé tournant la nuit d'envie, sans que rien ici-bas puisse m'en consoler, je regarde toujours ce moment de ma vie, où je vais vivre il sonner et s'envoler. Je verrai cet instant, jusqu'à ce que je meure, l'instant pleure superflu. Je priais, l'enfant que j'avais tout à l'heure, quoi donc je n'ai le plus. Ne vous irritez pas que je sois de la sorte. Oh mon Dieu, s'il te plaît, si longtemps me saigner. L'angoisse dans mon âme est toujours la plus forte, comme un cœur est soumis, mais n'est pas résigné. Ne vous irritez pas, front que le deuil réclame mortel sujet de pleurs, et nous aime l'aiser de retirer notre âme de ces grandes douleurs. Voyez-vous, nos enfants nous sont bien nécessaires, Seigneur, quand on a vu, dans sa vie, en mentant, au milieu des ennuis, des peines et des misères, et de l'ombre que fait sur nous notre destin. Apparaître un enfant, tête chère et sacrée, peut être joyeux, si beau qu'on a cru voir s'ouvrir à son entrée, une peur des cieux. Quand on a vu ces âmes, de cet autre soi-même croître la grâce aimable et la douce raison, lorsqu'on a reconnu que cet enfant qu'on aime fait le jour dans notre âme et dans notre maison. Que c'est la seule joie ici-bas qui persiste, de tout ce qu'on rêva. Considérez que c'est une chose bien triste, de le voir qui s'en va.